Кӑҫал республикӑра 870 пушар тухнӑ. Ҫав шутра 143-шӗ уйрӑм ҫынсен хуҫалӑхӗсенчи мунчасенче. МЧС инспекторӗсем мунча хуҫисене асӑрхаттарас тата сыхлану мелӗсемпе паллаштарас тӗллевпе ятарласа рейд ирттерчӗҫ. Пушар машинисем ҫулсем тӑвӑр пулнипе час-часах ҫунакан объект патне пыраймаҫҫӗ. Унта вӗсем валли ҫаврӑнмалли вырӑн ҫук. Нумай чухне тата шыв илмелли гидрант паллисем ҫуккине те палӑртаҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Паллах, ку вут-ҫулӑм сӳнтермелли хаклӑ вӑхӑта сая ярать. Пушарсем часах мунча кӑмаки юрӑхсӑра тухнипе, ӑна стена е мачча ҫумне ытлах ҫывӑх вырнаҫтарнипе пулаҫҫӗ. Инкекрен сыхланас тесен электричество пралукӗсене пӗлсе тата тӗрӗс вырнаҫтармалла. Ҫулӑм хӑвӑрт хыпса илекен япаласемпе усӑ курмалла мар. Ҫак сӑлтавсене пула пушарсем уйрӑмах хальхи хутса ӑшӑтмалли тапхӑрта тухаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра кашни кун Чӑваш Республикинче пӗрер мунча ҫунса каять. Ҫак мунчасем ҫунса кайнипе пире вӑл питӗ кулянтарать. Ҫавӑнпа халӑха эпир пӗлтересшӗн, самый основной пушартан асӑрханмалли йӗркесене, чтобы вӗсем ҫак йӗркесене йӗркесе пыччӑр, чтоб ҫавӑн пек пушарсем ан пулса иртчӗр тесе. Ҫӑлавҫӑсем ҫакӑн йышши рейдсем пӗрремӗш хут мар ирттереҫҫӗ. Инспекторсем кил хуҫисемпе ӑнлантару калаҫӑвӗ ирттерчӗҫ, асӑрхаттару хучӗсем пачӗҫ. Ҫурт хуҫисем те ҫакнашкал профилактика мероприятийӗсем кирлине палӑртрӗҫ. Анастасия Иванова, Яков Абрамов, Республика.